Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ingo bosarni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. South Garo Hills-ni GSU dolrang a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako grongenba namdapaniko dakpachina memorandum-ko on·angaha. Sakbonga Congress MLA-rangna MDA sorkario mamungkoba cabinet-ko sualanirang dongkuja. Congress MLA-rangni MDA sorkario bakrimeaniara NPP party-ni chong·mot ong·aniko mesoka. Baghmara Greater Water Supply Scheme-ni kamrang adita matchotaha ine Conrad Sangma parakataha. HNLC bobil dolni seatgipa chitiko a·dok sorkari man·soaha. A·dokni Chief Minister Conrad Sangma South Garo Hills-ona re·angenba focus program-ko ong·atangaha. Riangdo Hahim ramako chu·soke tarichina GSU didiangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Re·anggipa Bristibar salo South Garo Hills Karukol area-ni GSU-rang a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako grongenba dingtang dingtang nanganirangko janapenba memorandum-ko on·angaha. Uamangni memorandum-o janapatani gitade, Nengkong songo ge·sa PHC mangmangsan dongaiani gimin chu·onga gita sagiparangko sanchakram PHC-rang dongjaengani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako namdapataniko on·pachina didiangaha. Una agreba ua jolo songdongenggipa manderang inditan bang·beaha, indioba sanchakram hospital dangdike on·enggipa nurse saksachisan mangmangsangiparangko nirokenga. Indake ong·engon, hospital-ona sagiparangko salru ra·na ambulance garikoba nangenga aro hospital-o sagiparangko tuatna palangrangkoba baritapatna gita nangchongmotenga aro unbaksana chu·onga gita samrangko man·na gitaba pharmacy-rangkoba nangenga. Una agreba South Garo Hills-o mingsinggipa biaprang gnang, jekai Te·teng Cave, Tiger Cave, Do·bakol, Balwakol, Hot Spring uandakgiparangba gnang. Ia biaprangko a·dok sorkari tourism biapna namdapatna tarichina gitaba Chief Minister Conrad Sangmako didiangjolaha. Uarangsan ong·aigija, Nengkong bazaroni Chibegre aro Jantagre songona aro Nengkongoni Te·teng Cave-ona rama jal·angrangko tarie on·china gitaba didiangaha. Una agreba Nengkongo donggipa deficit school-ko namdapachina aro ua jolo police outpost-koba songe on·china gitaba uamangni Chief Minister Conrad Sangmana seatgipa memorandum-o janapataha. NPP-chi dilenggipa Meghalaya Democratic Alliance sorkario bakrimegipa Congress dolni sakbonga MLA-rangna biapko on·na gita da·o dipet cabinet-ko sualpil·a dongkuja ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakatenba Congress MLA-rangna kamrangko on·ani bidingo sorkari chanchipil·taina nangkugen ine talataniko on·angaha. Meghalaya a·dokni sakbonga Congress MLA-rang AICC ba MPCC baksa agangrikchenggija re·anggipa Mongolbar salo MDA sorkario bakrimeahachim ine nikna man·a. Meghalaya a·doko Congress Legislature Party ba NPP-chi dilenggipa MDA sorkario bakrimna gita Mongolbar salosan a·dokni Chief Minister Conrad Sangmana chitiko on·eahachim. Aro ia chitio CLP-ni dilgipa Ampareen Lyngdoh baksana Congress dolni gipin MLA-rang chong·motan Mayralborn Syiem, Mohendro Rapsang, Kimfa Marbaniang aro PT Sawkmieba soi ka·ahachim. Indake ong·engon Congress MLA-rangni MDA-o bakrimeanichi mamung meligrikgijanirang dongjana gita ua BJP dolni dilgiparang baksa agangrikgen ineba Chief Minister parakataha. Uamang a·dokni nangchongmotgipa kamrangko sorkario dakchakna gitasa MDA-o bakrimeaha ine an·ching ma·sichakna nanggen. Anga bebe ra·a uamangni bakrimeanichi MDA-o bakrimenggipa dingtang dingtang dolrangni gisepo mamung nangchakeani dongjawa ine Sangma aganangaha. MDA-o dingtang dingtang dolrang nangrime kamko ka·anichi a·dokni nangchongmotgipa kamrangko chu·sokatna man·gen ineba Sangma an·tangni ka·dongchakenganiko parakataha. Congress dolni MLA-rangko MDA-o rimnapahani gimin BJP dolni suk ong·jaengani bidingo sing·on, ua BJP-rangni dilgiparang baksa agangrike ia meligrikgijaniko naman·na jotton ka·gen ine Chief Minister parakataha. MDA sorkario dingtang dingtang dolrang apsan nangrime kamko ka·anichi, simarango meligrikgijani, HNLC bobil dol baksa agangrikani aro uandakgipa dingtang dingtang kamrangko chu·sokatna man·gen ineba ua aganaha. AITC-koba sorkario rimnapgenma ine sing·skaon, iade uamangni skaniosa, uamang chingna seate nichina aro chinga maiko dakna man·gen uko nigen ine Sangma aganangaha. Meghalaya a·doko Congress dolni sakbonga MLA-rangni NPP-chi dilenggipa Meghalaya Democratic Alliance sorkario bakrimeanina joltangni regional political dolrangna namgipa chin ong·enga ine Bristibar salo Hill State People's Democratic Party parakataha. HSPDP dolba NPP-chi dilenggipa MDA sorkario bak on·paengachim ine nikna man·a. Indake ong·engon Meghalaya a·doko Congress dol chu·gimik bon·atako man·asiengahani gimin ian joltangni political dolrangna namgipa chin ong·skaenga ine HSPDP-ni President KP Pangniang parakataha. Congress dolni sakbonga MLA-rang MDA sorkario bakrimeahani gimin ian National Party-ni chong·mot noksako mesokani ong·a ine Pangniang aganangaha. Congress MLA-rangni MDA-o bakrimeaniko NPP dolde kusi ong·en ra·chakengahachim, indiba cabinet-o biapkode on·na man·kujawa ine a·kangskaengachim. Meghalaya a·dokni sakbonga Congress MLA-rang AICC aro NPCC baksa agangrikchenggija MDA sorkario bakrimehachim ine nikna man·a. Baghmara Greater Water Supply Scheme-ni kamrang da·o 75 percent-de matchotaha aro ia project-ko ia bilsini May jaon a·bachengate on·gnok ine Bristibar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Chief Minister Conrad Sangmani parakatani gitade, ia gong crore 63 atani project-na NESIDS aro State Fund-ni ning·o tangka paisarangko chamaha aro ia water supply scheme-ko matchotahaode ia Baghmarao aro wilwilao donggipa dam 16 songrangna ringani chirangko on·na man·gnok. Ia Baghmara Greater Water Supply Scheme-ara manderangni ka·oksibee nisengenggipa project ong·a. Aro da·o ia project-ni kamrang 75 percent-de matchotahani gimin ia water supply scheme-ko chinga ia bilsini May jaon a·bachengate on·na ka·dongenga ine Chief Minister parakataha. Maming niam donagri India sorkari baksa agangrikna nangnike Human-Trin National Liberation Council bobil dolni seatgipa chitiko Bristibar salo Meghalaya sorkari man·soaha. Bristibar salo a·dokni Home Minister Lahkmen Rymbaini kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, maming niam donagri agangrikna kusi ong·beahaniko HNLC bobil dol a·dokni Chief Minister Conrad Sangmana seataha aro ian apsan chittikon a·dokni Deputy Chief Minister aro Home Minister-naba watataha. A·doko tom·tomaniko ra·bana miksonganio sorkari HNLC bobil dolni nangnikani gita ku·baltimgipako sandina a·bachengengaha ine janapatengon a·dokni aro a·doko songdongenggipa manderangni namgnina ia kamko sorkari skele dakna nangnikjaenga ine Home Minister parakataha. Iani bidingo a·dok sorkari bakan ma·mong sorkarina uiatskagnok ineba Rymbai parakataha. Sorkari baksa agangrikna tarianiko HNLC bobil dolni parakatani ja·man sorkari baksa agangrikna nangnikaniko see uiatchina gita a·dokni Chief Minister HNLC dolko didiatahachim. HNLC bobil dolni agangrikna chol on·enganiko sorkari ra·chakenga, indiba uamangni agangrikna nangnikenganiko uamang seachi sorkarina uiatna nangskagen ine a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganangahachim. Batanggimin 10 tarik Bristibar salo a·dokni Chief Minister Conrad Sangma South Garo Hills a·jaona re·angenba Farmers Collectivization for Upscaling Production Marketing System Program-ko Baghmara songjinmani kal·chakram biapo ong·atenba dingtang dingtang producer group-rangna tangka gong crore 1 lak 10-ni cheque-ko suale on·angaha. Conrad Sangmani jinmana aganprakanio sorkarini ra·gatgimin dingtang dingtang kamrangni gimin aganenba game ge·e cha·enggiparangna aro badingchi wale cha·enggipa manderangna sakprako tangka gong 5000-ko on·na dakchakenga ineba aganangaha. Ia FOCUS program-ko bikotanichi lak 4 nokdangrang a·doko namgnirangko man·tokenga ineba Chief Minister aganangkuaha. Ia tom·anio game ge·e cha·enggipa aro rescue mission-ni ning·o an·o dongenggipa me·chikrang baksaba agangrikangaha aro social assistance-ni namgnikoba man·enggipa manderang baksaba tom·aniko ong·atjolangaha. Tom·ani matchotahani ja·mano Baghmara Greater Water Supply Scheme aro PMGSY-ni ning·o tarigipa Karukoloni Tolegreona tarigipa ramako niangjolaha. Ua apsan salon Baghmara Captain William Memorial Government College-onaba re·ange gital rikenggipa college building-koba niangjolaha. Aro ia tom·anio Chief Minister Conrad Sangma baksa Siju constituency-ni MLA Rakkam Sangmaba dongpae bakko ra·angaha. Assam aro Meghalaya a·dokni gisepo donggipa Riang Doha him ramako tarie chipgija donengani a·sel, da·o ia ramani obosta namjabatroroengaha ine Garo Students Union Aradonga Regional Unit parakatenba ia ramako ta·raken tarichina didiangaha. GSU Aradonga Unit President Celestine J Sangmani uiatani gitade, ia ramako tarina gita 2020 bilsion North Eastern Road Sector Development Scheme-ni ning·o Development of North Eastern Regional Ministry gong crore 99 tangkarangko chame on·ahachim indiba da·ona ramarangko tarie chipkujaengani a·sel ramani obosta namjabatroroengahachim. Ia ramani obosta da·o namsrangjahani a·selan Riangdo aro Hahimjolrango songdongenggipa manderang Shillong ba Turaona songrena gitamangba Assam rama gitasa re·na nangenga, indiba da·ororo Covid-na dongimin niamrang donge, chinga Assam rama gita re·ruraanio neng·nikanirangko chagrongna nangenga ine GSU Aradonga Regional Unit-ni President parakatenba ia ramako ta·raken tarichina gita kamrangko nirokachina Meghalaya sorkariko didiataha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.